Hello, good morning, family members, apni khan sob ke aru welcome kuri ase. Aji bujur la khobor tu le janai di ase. Wala ase, jakali Thursday din de Prime Minister Narendra Modi pra tu le India de etia kuntu notun corona la variant Omicron kona olai ase, utu bishi phelai kena ja karne etu la opor de review meeting tu le luishe eneka koi ase. Tai pra koa ase ki etu tu le bishi alert hobole lagi ase, bishi tayar thakibole lagi ase, hoile bi chinta kuribole, panic kuribole tu le kam nai eneka koi ase. Tai pra koa ase ki manu khan aru administration khan sob manu etu laga opor de ready thakibole, tayar thakibole lagi ase na ase, ki ki halat ahile bi etu fight kuribole paria laga hisab te. Aru etu la opor de experts khan pra tu le kineka ase halat tu aru kiman bia hobole ase, kina kurina etu rukhabole paribo, etu la opor de under de pra etu takhan assessment loi ase, sai thaki ase eneka koi ase. India aru UK khan tu le aru bi trading relationship tu le ekta country pra ekta country ke saman bika baji kura la, kina baji kura la, ena laga relation tu le bishi bhal pra banabole karne aru bi India aru UK tu kotha kurishe ena koa ase. Aru market access barriers khan ki ki pra etu ekta, etu duita country UK aru India majot te problem olai ase, business ki ki kuribole nimite, utu tu le takhan pra agreement sign kura laga bahar bi etu kam kuribole tayar ase na ase, so that eku problem nathaki na etu duita country majot te trade business tu aru alag alag relationship tu le banai barkarar rakhibole nimite eneka koi ase. Khobor hisab te janibole pari ase ki etu sal 1st of January de pra lui kena etia tak Jammu and Kashmir de pra 14 terrorist khan ke morai dishe na ase, satjun tu le Pakistan laga ase eneka Director General of Police Dilbag Singh pra jakali Thursday din de koi ase. Etu le bishi anokha unique laga law ekta ani ase. Ireland koina ekta country ase, takhan pra tu le etia tu le kun khan adopted bacha khan ase, takhan tu le 16 years pra opor hoishe koile, takhan laga etu birth certificates khan nishina, medical histories khan nishina, aru takhan laga biological parents khan, asol takhan laga baba ama kun thakishe, utu khan jani dibole laga ekta tu le khuli di ase na ase, aru utu tu le takhan notun law propose kurishe na ase, utu law under de pra judi adopted kuri lua laga baba ama khan pra manjur na thakile bi utu bacha khan pra sabole paribo ena ase ki tai laga baba ama asol laga tu ki thakishe. Tamra koa ase ki etu bishi galat hoi thakishe ena ase, bola ki adopted manu khan tai laga biological parents khan, tai laga asol laga baba ama tai kute pra ahishe kina ase, etu khan najane thakishe. Utu khan ke etia tu takhan pra mitai di ase eneka Ireland laga minister pra eneka koi ase. Hoile bi yate bishi manu pra alag alag opinions ahi ase. Kile mane koishe koile kun adopted kuri loishe koile, kun pra adopted kuri loishe, utu khan hi tai laga asol laga baba ama hoi jai, aru tai kute pra janam hoishe, tai kina ahishe, utu tu le pauri jai. Hoile bi etu nishina aru bacha khan pra sabole pare laga pra tu le, bacha khan laga mentally karne bi bishi disturb hobole pare ase. Moikhan eku najanishe koile eku nishina nahoi, hoile bi janishe koile mind disturb thaki jai. Hoile bi etu nishina anibole ase eneka janibole pare tu le. Dunia te etu bi ekta bishi anokha, bishi unique laga law ekta anibole koa laga tu janibo pare apni ke bi koi di ase. Apni khan kuntu noksa dikhibole pare ase, etu tu le police pra ekjon mobile phone chor kura manu ke thuria laga ase, khidai kena thuria laga ekta picture ase. Etu tu le bishi social media khan te viral jai ase. Asol tu le 12 of January chakali bosong hoishe eneka koi ase. Etu kina hoishe koile, utu din te tu le rasta te bishi traffic te dukh di thakishe na ase, yane traffic jam kuri thakishe, manu khan bishi jama kuri na thake karne. To police khan pra tate ki hoishe koina sabole jaishe le, eneka mobile phone chor kuria laga khobor tu hunishe na ase. To tate pra tahan pra ekjon manu tate pra hi thuri luishe na ase. To ekjon manu thuri lua piche te tu le, tai laga sathi ke bi mati bole karne koishe koa ase, aro chalak kurina tai laga sathi pra hi utu chor sathi ke phone kuribole dishe ena koa ase ki ahibi log pabo koina. Tai tu le police pra thurishe hoile bi, police pra nathuria nishina chalak kurina. To utu manu tai laga sathi pra mati pra ahishe koa ase hoile bi, police dikha piche te polaishe na ase. To police pra tu le khidai khidai kena etu manu ke eneka thurishe eneka koi ase. Moi apni ke poila bi koi dishe, aro bi yat dilai ase ki moikhan Nagaland te hoile bi, nahoile khas kuri kena bahar states te bera time te phone khan tu le apni bahar te hat te pra thuri kena naberabi, aro suna nishina dam laga apni mala khan nishina particularly maiki khan hoile bi thali ase hoile chupai kena thali bi apni sathi khan logote, sathi ni logote bera time te hoile bi, ekla bera time te hoile bi, kile mane bishi rush te tu le ekbar apni la kola te pra chini kena lui kena jai, aro phone tu le specially ekbar apni la hat te pra ulai na jaise hoile apni dikhi bole pari bole na bishi rush jaga te. Etu karne etu khan bishi hushar kurina bera bole zarurat ase. Ja kali prothom Wednesday din te India aro China tu hoile commander level te aro kotha kurishe, India China border jhamela hua la opor te. Hoile bi etu la opor te problem tu hoile solve hua nai na ase. 12 hours nishina takhan meeting tu luishe na ase, hoile bi tate eku disengagement hua laga problem tu solve kura nai na ase. Hoile bi tai jun para bi aro jaldi hi log kuribole karne monjur hoishe eneka koi ase. Ja kali Thursday din te Polish laga foreign minister para koa ase ki Europe te ja 30 years te war kuribole khatra nathakia la tu hoile etu bar bishi osor hoi kena ase ena koa ase. Etu tu hoile Ukraine aro Russia tai jun bishi jhamela hobole nishina hua piche te koa ase. Etia tak Russia khan tu hoile 1 lakh nishina Russia laga army khan tu hoile Ukraine laga border phale deployed kurishe kena ase. Thali kena ase ena ase. Etu sipai khan he koa ase. Tate bunduk, guli, khatarnak khatarnak etu khan bi pura thali kena ase eneka koi ase. Ekta study kura la hisab te janibole pari ase ki Jammu and Kashmir, Ladakh, Himachal Pradesh, Uttarakhand etu khan te tu hoile aha 2030, 2050 aro 2085 eneka etu khan laga period te tu hoile high temperature hobole ase ase. Temperature tu hoile bishi uthibole ase na ase. To etu khan tu hoile bishi thanda jaga ase, hoile bi etu khan te bishi gorom tu hoile uthibole nishina ase na ase. Etu tu hoile government khan para report release kura la hisab te ase. Aro Andaman aro Nicobar Islands, West Bengal, Goa, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, etu khan ke tu hoile utu laga same period kuntu moi apni ke koishe, utu te tu hoile tahan tu olop choto moto hi tahan tu change hua laga dikhibole paribo eneka koa ase. Government laga data hisab te janibole pari ase ki panchta North East laga states tu hoile India te highest etu forest coverage laga percentage tu hoile ase eneka official laga data para janibole pari ase. In terms of forest coverage, etu percentage hisab te jaise koile total geographical areas tu hoile top five states tu hoile Mizoram, Mizoram first ase, highest ase, 84.53% ase na ase. Etu tu hoile forest jungle nakati kena jungle thakia laga koa ase. Arunachal Pradesh tu hoile 79.33%, Meghalaya 76%, Manipur 74.34%, moikhan Nagaland 73.90% ase eneka koa ase. Etu hoile India State of Forest Report 2021 laga hisab te ase. Etu 2019 te tu hoile etu khan panchta states tu hoile top five positions thakishe ena koa ase. Hoile bi etu 2021 te tu hoile olop tu gumti hoishe ena ase. Alak khan tu moi khan sob compare na kuribo, hoile bi moikhan Nagaland laga saishe koile etu poila tu hoile 2019 te 75.31% thakina ase. Aro 2021 la te saishe koile 73.90% ase. To moikhan Nagaland laga bi decrease hoina ase, gumti hoi kena ase. US laga President Joe Biden para ja kali Thursday din te announce kuri dia ase ki federal government khan para tu hoile military laga medical teams khan tu hoile choita states te US laga te thalibole ase na ase. Etu corona ke fight kuribole nimite, corona tu hoile bishi uthi kena aha karne ena koa ase. UN World Food Program leader in Afghanistan para tu hoile koi ase ki Afghanistan manu khan tu hoile tsunami of hunger tu ase eneka koa ase. Yani tate bishi manu khan bhuk lagibole de, already bhuk lagi na ase hoile bishi bia para aro bhuk lagibole ase eneka ase. Kile mane fund khan modot kura laga, alag country te para modot aha laga, donation khan aha laga bi etu khan tu etia tu bishi short hoi jai kena ase eneka koa ase. Etu karne tate already bhuk lagi na thaki khan aro bishi bhuk lagibole ase eneka koi ase. Estimated 22.8 million Afghans khan nahoile half of the country's population koa ase. 100 thakia majo te kotha kotha 50 manu, 50 manu tu hoile bhuk lagi ase ena ase, kha laga tu nai eneka koi ase. 22.8 million tu hoile 2 crore para bishi manu koi ase. Koa nishina India te aha moina panchta states te assembly elections khan tu hoile thaki ase. To panchta te bi sob manu jitibole mon jai ase, hoile bi sob manu, sob party para jitibole mon ja tu Uttar Pradesh aro Punjab, etu duita te bishi suku rakhi ase. Kile mane koishe koile etu duita bishi dangor ase aro Uttar Pradesh tu hoile kobole nai, bishi dangor ase. Etu duita te kun party khan para jitibo aha 2024 laga assembly election te bishi faida pabole ase. Etu karne sob manu suku rakhi ase. Hoile bi particularly Uttar Pradesh te tu hoile etu bar BJP laga halat bishi bia hua ase. Kile mane ja kali tak tu hoile satjun tai khan laga leader khan tu hoile naam phelaishe aro already tinjun charjun tu hoile SP Samajwadi Party logote join kuri loishe. Aro Samajwadi Party khan para claim kuri ase ki tahan logote aro bi aji para loi kena satjun atjun nishina join kuribole ase eneka koi ase. Aro tahan para tu hoile already BJP office laga tala tak bi gini kena dishe ki etu 10th of March te vote counting hoishe koile apni khan tala mari na jabi koina. Well, kiman ta khosa ase etu sabole la kotha ase. Hoile bi yate bi aro Maharashtra laga minister Nawab Malik para tu hoile koa ase ki NCP khan para tu hoile kuntu jaga te BJP ki ki la state te hoile bi panchta state te kuntu te BJP girai dibole ase, utu party logote support kuri kena BJP ke girai dibo ena ase. Nationalist Congress Party ko ase. Tahan para ko ase NCP khan tu hoile Kerala te left logote ase ena ko ase. Aro Maharashtra te Shiv Sena aro Congress logote alliance ase ena ko ase. Aro Manipur te bi Congress logote alliance kuribole baki hi ase eneka koi ase. Aro etu la age te bi NCP laga etu chief Sharad Pawar para announce kuri dishe ki tahan para tu hoile Uttar Pradesh te tu hoile Samajwadi Party logote alliance kuribole ase koina. To etu nishina India te ki laga halat etia election laga tu jai ase, etu laga update bi janai di ase. Aji bhujur laga khobor iman thaishe, moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi aru take care kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.